Hi guys, maupay nga aga ha iyo. Pakiana ko ha iyo, nagamit ba kamo hin Google? Natuod ba kamo hin Google? Siguro nagamit gihap kamo hiton. So, may mapakiana ak didi ha Google. An panmati kamo liwat. Parte hit aton baga pananampalataya. Hin-o an nagtatag han simbahan MCGI? According to Facebook, Eliseo Soriano, known as Ang Dating Dan. Note, Ang Dating Dan ay isa sa controversial ngayon na simbahan sa Pilipinas na tinatag ni Bro Eliseo Fernando Soriano. Okay, si Eliseo Soriano daw. Sige. Sino ang nagtatag ng Baptist? According to Facebook, si John Smith ang unang founder ng Baptist Church sa Holland noong 1609. Naka-record ito sa Grulier's Universal Encyclopedia, Volume 1, page 534. Sino ang founder ng INC? Siring didi ha Wikipedia, hi Felix Manalo. Pero base ini ha aton realidad, an iglesia aton nga ginkuan, halimbawa, INC. Didto ito gintukod ha Pilipinas. Pero didi ha Biblia, an gintukod ni Jesucristo nga simbahan, didto ito gintukod ha Jerusalem. Mateo 16:18 hanggang 19. Hi Pedro an gintagan hiton han yawi. Kon an igdiri ni Pedro, igdi diri ha langit. Kon ano igtugot dinhi ha tuna, tutugot ha langit. So, an nasiring didi nga, ikaw, Pedro, sa ibabaw ng bato, an sinsisiring nga bato, hi Pedro. Dida ito igtutukod hito nga bato. Kumbaga, an bato hi Pedro, an bato amo an simbahan. Dida gintukod. Yo, ano, igdiri hit simbahan, igdi diri man gihap ha langit. Kon igdiri dinhi ha tuna, igdi diri ha langit. Kon igtugot ha tuna, igdi diri gihap, igtutugot gihap ha langit. Igtikang Jerusalem.